Y ahora le vamos a presentar el Metro Santa Julia. Y tiene la pared por color de cada madera, por los metros y metros y metros de la línea 4A. Generalmente tienen pared de madera. Y ahí se pone el título para ser cada metro de Santiago, aunque sea de una línea que no circula este tren, igual se puede poner. No es un problema intelectual, es un problema concreto, físico y disponible. Y abordarlo va a pasar por comprender estas... Hay unas rejas, porque eso es un andén para que caigan 6 vagones, pero pusieron unas rejas para que hubieran trenes de 3. Si pasa uno de 6, van a estar las puertas tapadas. Soporta muy bien la sequía, ¿no? Y hay esto para el andén y no pasar, porque es un andén para hacer trenes de 6 vagones. En la línea 4 no está esto, pero mide lo mismo, porque ahí pueden pasar 6 o 3 vagones. Y vamos por la línea 4A. Esto es dirección Vicuña Maquena. Pero vamos caminando, buscando dónde está cerca del metro Vicuña Maquena. Estoy yendo para allá. Pero, perdón, tenemos que ir en tren. No tenemos que ir caminando, quiero ir en tren. Allá. Ese modelo Alstom AS2002. Pero Santa Julia no tiene un riel tapado, están los 2 rieles en Santa Julia. Es Alstom, brasileño el tren. Pero mejor vayamos caminando, porque los trenes no andan. Entonces, como yendo con los trenes, tenemos que, ya tengo una idea, ir rápido, ir a Vicuña Maquena y llegar por el camino donde hay un tren. Ahí podemos ver los trenes. Uno que está por Vicuña Maquena. Vamos caminando. Adiós, conductores, adiós. Ahora vamos por Vicuña Maquena, viendo a otros conductores. Pero vamos a ver a los mismos modelos en todas las estaciones por AS02. Y vamos ahí caminando y caminando. Ahí, pero como no vamos a correr, tenemos que tener paciencia para Vicuña Maquena. Si no podemos en tren y no podemos correr.
estamos llegando a una parte que pasa un túnel por acá, un túnel, y ya estamos cerca de la curva. Y se multiplican por un riel. Entonces ya estamos cerca de la curva. Pero vamos por el túnel, por un túnel que pasa cerca. Por aquí vamos por un túnel. Todavía vamos, pero ya vamos muy cerca. Entonces ponemos Guaso Bravo, perfil. Ponemos a mi perfil. Creaciones. Guaso Bravo Place Number. Vamos entrando al metro Vicuña Maquena, pero estamos todavía por el túnel, pero ya casi estamos saliendo. Todavía no, pero estamos esperando para esto, pero aquí todavía no, porque todavía no, pero es un túnel. Es un túnel. Entonces no nos preocupemos, porque igual vamos a llegar. Le dije el de Santa Julia, paciencia. Ya vamos recién saliendo del túnel. Y vamos. Ya encontramos a un nuevo tren. Mismo modelo, pero un nuevo tren. Estoy grabando. Ahora vamos por ahí. Nos equivocamos de sala de control, entonces para caminar a la otra tenemos que tener paciencia. Me encanta, soy adicta al azúcar, de verdad. Azúcar. Es un equilibrio y lo que me postre no todo es azúcar. Una galletita para que puedas para el almuerzo, un poquito, unos panqueques filipinos a la hora del té, en la noche una leche. Y vamos por aquí y vamos cerca para la otra sala de control y salimos por ahí. Aunque no se pueda, la única opción es irse al túnel. Estamos aquí. Pero ahora estamos en Vicuña Maquena, entonces ahora nos tenemos que devolver a Santa Julia. Son dos buenas personas, sé que no nos van a perjudicar. El pollo con gallina y Felipe. Que nos haya tocado. Vamos, chicos, vamos. Seguimos. Cuando elegimos los grupos fue como vamos a hacer pollo. Primero que nada, y lo pusimos con pollo y gallina. Vamos viajando en tren. Seguimos. Número 2. Es Agoina, la Yamila y Rodrigo. Por fin se pudo aquí.
en tren. Como la Begoña, que la conozco hace años, hemos trabajado juntos y la Yani tiene una energía muy potente. La Yani, Pero solo vamos para allá porque yo sabía que el tren se volcó para el andén y lo dejé. Pero vamos todavía viajando, pero estamos recién llegando a Santa Julia. ¡Qué rápido se pasa! Estamos recién llegando, entonces estamos recién en Vicuña Maquena y estamos recién llegando a Santa Julia. Pero ojo, no de la 1, no de la 2, no de la 3, no de la 4, es de la 4A, no de la 5 ni de la 6. Ninguna de esas 6 líneas es, pero no es de 2 líneas porque en Santa Julia no hay combinación. Con ninguna línea, no hay combinación. Y ahora estamos recién llegando, no estamos recién bajando. Y vamos yendo al camino. Aquí dice Santa Julia Alstom AS2002 Metro de Santiago. Desarrollador Guaso Bravo. Yo soy el Guaso Bravo, desarrollador es Guaso Bravo. Y ahora estamos aquí. Llegamos hasta acá, entonces vamos caminando al metro. Pero es una caminata como de 20 metros o de 20 o 30 la caminata. Entonces, todo este pasado histórico, más los sabores más actuales, vamos a decir, se deben juntar para lograr el éxito hoy día. No tiene idea de nada de lo que dijo. atención. Hoy les vamos a pedir un postre al plato. Estamos yendo, pero salimos por la dirección Vicuña Maquena. Entonces estamos listos para estar acá y estar jugando al otro andén. Ojo, no es La Granja, es Santa Julia. Son 2 estaciones muy parecidas, entonces les dije eso para que no se confundan con La Granja. Pero es Santa Julia, no se confundan. Vamos subiendo por aquí, por el ladrillo, por la madera. La madera. Llegamos hasta el final. Caímos en dirección a las externas. Atención, aspirantes. Les vamos a pedir que en este postre al plato presenten una masa, una salsa, una crema y algo crocante. ¿Entendieron bien? Son los 2 trenes hermanos gemelos. 4 elementos en un solo plato. De pastelería que primero hay que hacer pastelería con paciencia. En esta oportunidad queremos Ahora estamos aquí. cada uno de nosotros. No queremos una cosa. Estos trenes fueron hechos en empresa Alstom, Brasil, pero circula en Chile. Se lo llevaron para allá, pero
La ciudad de Brasil fue hecho Sao Paulo y la que circula es Santiago. 75 minutos. Y la dispensa, claro, abierta al 100% de la prueba. Ahora te muestro donde dice. Y por supuesto tienen una parte para guardar sus reparaciones al frío. Tienen un refri a disposición para cada uno de ellos. Atención, una cosa más. El tamaño es importante. No importa el tamaño. Queremos platos para... Aquí dice No queremos que sea más de la cuenta. No queremos platos tan... Alstom, Brasil, Sao Paulo. Aquí. Y es un tren de 3 carros. La estación es para 6, pero pasan todos de 3 carros. Pero entonces no se preocupen, hay unas rejas. Ahora estamos aquí dentro del modelo AS02. Dijo, hagamos la salsa roja. Y en realidad eso viene el contraste de la moca con el maní. Entonces me quiero subir a la reja. Entonces tenemos que saltar por el techo y saltar a la reja. Eso era todo. Entonces aquí estoy en la reja y salto al riel. Me tiro un piquero aquí. Aquí estoy en el tren. Caí encima del tren. Caí cerca del tren. Arrancamos con la decisión del plan leche porque yo había estudiado mucho de las leches y sabía que uno interesante. Aquí hay una separación de 2 y 2 asientos. Hay separaciones. ¿Qué vamos a cocinar, chicas? ¿Qué vamos a cocinar? ¿Le parece con frutos? Sí, y puede ser también unos panqueques que como que digan bien lindo tradicional. Y la tarta con frutos rojos que... Yo también lo puedo hacer. ¿Bien más bien, César? ¿Qué puede ser la salsa de chocolate de ahí? Yo creo que es chocolate. Ahora aquí sale el título. Puede decir Vicuña Maquena o La Cisterna, pero obvio que aquí es La Cisterna porque está el lado metro La Cisterna. Entonces esta es dirección La Cisterna. Aquí obvio que tiene que salir La Cisterna, pero si puede salir Vicuña Maquena, pero eso es algo falso. Esto es dirección La Cisterna. Veo un taxi. Vamos a ver el control del taxi. Vamos a ver cómo es el sistema del taxi. Entonces vamos por el lado izquierdo. Puta la mierda esta. ¿Quiero romperla más? No. ¿Romperla más? No. No me rompa. No me rompa. Es sistema malo, feo, peor sistema. Del taxi no me gustó el sistema, el taxi.